왜 하이 카디다 Hai, tao không đây, sao đây? cô nói là beri tatu mày sẽ trong số hai bên kỹ năng mày chơi á chia spicy ra này nó trong video ăn nó khai sẽ phun một cái mà sekarang saya perlu kasih jawab deh không sử dụng cái này. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Làm sao con nó cho tụi nó kini ni ani sharik chal pechang jorani blogger cái cho tụi nó sharik kaham cái ang cái ta buk nó thoma ni besawo kini di boro wati basuka cái di boni mai chai aku bai mukri bai thui dong mani cái wati bawa jang cái ba nó có selo ang cái rok khang mukri lai khang ka cái ta buk nó besa drop besa im khang rok sui pai kha cái tabuk ang thangra nako kaka songaro kisi salia kisi sa himi khana nango pudina belai kholai nai gina ko pudina belai kholmani ya golo norok no tamuk khlai of pudina belai no norok nai tom dido cái nai thang ka saiman nai thon norok wan logi hindi ang tabuk kaka songaro thangra nako cái pulen chimi pai thak jara nai tom dido ko obono chini parani lama chini kamni lama yang ting kai ko chini yang pot bel badak thangma yang sai dong kai ko ropenpur rok thani mana ta chini yang parang mai kita buk thang ranako kaka sangaro pudina belai naik ranako konala kuai bagan naik hok na thumi to ka chin parani daru sanglo bo kuai bagan obo top ten na tokai ta mano logi sania bana Ăn nó tao không thấy miệng là nang a ngoi mia ma lai ma khai tao là tao có đặt cái gì vậy? ni ko na hane na na su bri nai thok hai hinga na na kon da hai hinga de Hai, yak be hai khai di ta hai, tao không đây, sao đây? ko no na na bri ta tang nang mo youtube no ka ne Có nó phun nó cái gì cả? Ora da kon punugan. Uko kakasang nok malaika tabuk pudina tatang nai kran aku. Ko bang thangkai yang katosang ora phaina bagai nok kan kon kha. Phaya ko ta nok bo complete nya ko mok kakasang nok tabuk nai kran aku bang pudina tata. Ala jami ta ham thai to kha. Itu ko kom la tong jami to tong. Bang ra to no man thu ko su ko bo to sa jam to na. Ở thay dụng kia tạc lại ăn masali à, xem mà cái tóc phân masa khá, tạc lại cái jori thằng này chứ, jori cái này là khá mà, cái cái giặc thay dụng rồi, cái fruit rồi, tụi bạn có phải mấy cái gì đó bó, nó có thể này cái khá mà cái giặc, này cái nó tụi pudina con mana tan, mas pasan tuh apa, cái nó pudina ham baik suka, ang kita pelang mata naik tobo kayaknya, này thì pudina kaham, cái iko ang kakak sama rapai pudina kalau naik baik ya, tak nó có thang sini, cái bang mang itu apa bang orang kaya, desa fruit ya, kayaknya nih, bang orang ini nawi. Bong yang gong kangke jasa bitar koto bola ke pundro ba sekirei mungkin yang ke musuk rak size tu engko yang sono musuk tong bola kai yang sono musuk ya pana o gate rok khulang kangke bun musuk rak ha pai gei chai si jago to bo khum kai ma rak sa khanyo chai si jago ke tak na pa thang na do ni ko thai bong sa thok thok ni cham da buk dai sa di hai chai phunuk ni ta thok thok ne thok ni chai phunuk di yang ada pun bau sana pun cái tabuk cái có lấy tròn có món sôi gió cái tròn có chicken món đang lấy nhà cái trọc bahan càng kia có trọc bahan chokrana có trọc bahan món đang lấy này đó bất khả bất cái đó có tròn có apa tabuk kaham cái clean cái sushi cái có cuman pada kita chicken cái piece lấy ruk này Norok sasinai ang pudina tam ni bagay tu pudina ini ang pudina by chicken mos leng klai nai trong bahan mos leng klai nai dai tam mango juice ko klai nai norok nai trong di ang ke ang ini 3x spicy ruzak tong mani udoi pun ni tuman abo balukha nukhung stur ni dar song ni nukhung stur ni tumani 3x spicy abo ang ini chawi mengai norok ni kanggo ang ke ko tabuk pudina nó kaham ke sushi na ko chicken no bo rugi na ko ke norok video no pa sak nai tong video norok khonok nai abong kai ko tini hone bagay dal moi mung sak klai ja dal boil khai without oil pias tai mos thang som sedi sini kisa rezak dal boil khai nai ke ko chicken no pudina bai mos teng khai nai apuna tabuk dal ti khai bai khang ke ang ko nai rupu ngi nai yang ki ko thung bisli mos teng khai nai dong ke pudina bai chok bahan mos teng khai nai bai ko chok bahan mungka rupi na kha ke ko mos ko mungka ke tabuk khai khai nai Ingkai ko pudina bai tok bahan mos teng khlaina bage ready ikor pudina belai ke khagina ka kaham ke shui ingkai ko pias chikon ke raina ka ingkai hasing ke ko kunia tok nai mos hobo ingkai somos roko ta dura khaina nai ko chicken toilet mun pai jak ingkai tapuk obo kunia tok gei mix khlainai iko mosono phulina haka kunia wo ingkai tapuk mix khlaisinai ang mix khlaina sagang ko pias kisa sapi disinai kisa norom khlaina ta sapi gei
거 함께 사피 키시나이 사피 빠이카 다보카 믹스 클라이시나이 바로 되시나이 보디나 안게 라스트 직원 캐 라위 되나이 이거 나지 mix klai pai kamo sorok joto no engke mani banta kisa nara ki tonika bongke pudina ganang sai jamano maya nei waisa panjaya ko pudina ganang engke iko ang tabuk pudina mix klai sinai pudina no pura krai haka tam mix klai sinai mani banta ka pudina ria sakang nara tonika engke tabuk kaham ke mix klai sinai engke tinini horni mui iko chicken bai pudina klai mani mosteng klai mani ko klai pai ka engke tabuk thom danang kasai nei na ko bahai motom hai ka mai sẽ tong su hai pan tinang mai saya chia spicy sa nai nok nai tong itu ang nok klai phunok nai chal phunok nai ke tabuk test klai nei na kai iko ang kitchen room no tabuk tok bahan mosteng na try khai nei just khai nei thot thok ka atau thok su ka pudina bahai kita pudina belai masa jak ni kete baran nago enggak norok bo comment khlai sari sop pudina bahai tok bahan mosteng khlai chakha wak bahan bai bo tep thau wak bahan ni ke tep kisa bu ham phai kan ke tep thau kita thok kai phai kan kai chicken bột thầu hoặc bahan bày bột thầu nó bột trai cái này đi cái sắp xa khác comment cái này comment box đó cái tàu bút texas ni ya gula 3x spices nam nai avan kore nó cũng sang tanai cái nó trên room ni tàu bút drawing room phải kia kini hor ni mui to song pai kia mai kita song nang dia di bor song mani tongo cái mui dal tongo cái di bor ni mui sak tongo thepung bus lemon steng khai kia thepung bus lemon steng khai mani karon kan ke baba thepung bus lemon steng thok sak su ang thok sak su thok sak go hai penบอกให้tau bahan mos mane tau bahan sak saya potri tok kan kia avan bagi bot thepung bus lemon steng khai kia bin banta ke tau le joto no song ko pai kia bala angke otri ak spicy no laisa sinai angke norok bo nogo mai mui song di jela phano song ya tang di mane samung rok kuno jela boroi ni hani kere samung no norok bo mane nogo song di mai mui rok je jela rok ni bagi sawa beri rok ni bagi tote important beri rok tote bo jela rok song ya phano beri rok to song nani nango hai di bana angke ang to mane daily song ya phano sometimes at least daily song ya phano wai shawi shule ang songo because ma bo saisung bala angke tini nogo to beri bokri ang saisung se basa jela angke beri bokri jela bokri ang saisung no tini nogo to family members only 3 members se ma baba te ang jeng khorok tham no angke ma bo wai shu shele jago angke ang bo songo daily song ma ya phano at least wai shawi shule songo angke norok bo songi chari di buma bu phano borok bo daily song ani shele jaga diba borok le iko phung di bor hor song ma songo angke jeng tini nogo ang jeng le katham bala khorok tam bala di boro to am sak song na ya phungo song mani nong ri thangu angke tabuk iko chikok khlai lai yawi iko atri spicy sauce nai angke norok lokri tong gitu busuk yok tini nai lai nai ang to sa jak nai ne angke hai pano afro tamani bidu khlai jak li ata block khlai aprang block khlai jak tong mani angke tabuk tini chawi phunok nai angka jolo chips rok tamani to tongo angka 2x tamani tongo 3x tamani angke aprang bidu khlai malia angke tini obo phunok nai nok nai tong gitu lokri tong gang tak kesak kitchen room thang jau nai tabuk hai iko ang 3x spicy khlai nai iko ti boil khlai tongo ti tunga thung angke abono tabuk packet clock nai iko clock pakai paket clock ka iko obose otri spicy ni yok rinai obose obori khang si yogo ingke obos song kang kai rinai iko orobo obo tom ni ko flag ni tongo iko obo tap tani shipping ga khai rok tongo ingke obo clock bi ngai nok no ko ti boil ngai tong kha takrus nai kawana tini ang otri spicy wa o chicken thajing wa ang je boil khaimani budina bai mosteng khlai na hanai ingke a jagani soup na ang narak kha kisa ingke o soup na ang oro add khlai nai 3 spicy khlai na jagawa iko ang rekha ti boil khlai jago iko chopstick ko toli tongo yang o chicken soup na bori dikha obose 3x spicy ni yok rinai oboto normal maggi hai no ke obori khang ka se yogo kisa te to slak na mene ekdom yok su emna ta sa jak no sakang go bo hai pra pra nga se yok jai ga tin le sidu chai jama no tak mo do nai iko na ji abori mani yakulo kala change sengi thaka apro to kupur ngi to ma se nai taka kechak ngi thaka bahai motom hai to ka ya jong ma yok ngai ma khe apro ta nga se yok jak li ya tin le sidu tikla seman kha tikisa obo soup tikisa khan grana ko iko ani 3x spicy ready ingke tabuk ihi o jagawo transfer khlai sinai o soup bai mix khai rinai iko bono norok ingke ang tabuk 3x spicy sana bagi ready iko yang na haka mango juice iko pudina rok rezak lemon roki sarai rezak ingke iko obo ko yok khanga sana bagi thaisu kumun rawi najak ingke ang tini chopstick bai sanai ingke obong kangke tabuk chana sekang oro mix khlai rinai tabuk chana bagi start khlai sinai ready kha tabuk cha sinai ingke nok nai tong gitu ang mane yo ta yok jak sekang sama tam sik yokia ingke abong kangke to ang blog upload khlai jak mane ani channel upload khlai jak yang ingke tabuk chanai ingke that's it start khlai sinai sana ni bagi 3x spicy ingke ko obo khlok pai kana ko obo mix khlai kana ko rawi Bapak tabuk orang mix lagi naik.
ก็ mix ไลค์จ้ะวางรองกับสามัญนี้shipping เราขายที่ไหน shipping ขายที่ไหน mix ไลค์ไปจ้ะเดี๋ยวตาบุกจ้าสินะอีกก็นายจะต้องงี้จังค่ะมาตีประตูซักเลยอ่ะเอาจุดตรงนี้ตีน้ำซักเลยอ่ะมาอยากซัก sorry kita maaf keras nai ang wan shubi tong mani o thai shu kumun razak raksanนี่สไตล์จะขายดีเชียร์สไปซี่ดอกโจลิจิสดอกเวทสไปซี่ดอกซานะนี่ดอกว่าบุญจะมานุกิจโผล่กันนี่ตาซาซาบาริท่านผู้ชมยกให้เจ้าค่ะให้ป้าหนุ่มเสียงกับปลาสีดอกยาปากเลยดอกสุกะsorry guys อีกก็เตกิซ่าตรงคู่เตกิซ่าใส่แมงลักขับวะตัวนี้มาตัวนี้ชิไหนเอามาให้สไปซี่ดอกถุยเบอร์สาวเชียทอกูขณะดีบอลนี้ขณะดีบอลถูกกันไกสถานีก็เบอร์สายก็ซักในออคิสเตต